mga kapwag. Grabe talaga nindang isog. Muyon so nakuha tang mamis. Mga maisugon talaga, mga kapuwag. Grabeng isog nila. Yan, nauragaso na naman, mga kapuwag. Grabe mga isog ka, mga kapuwag. Pati sa panduko, dakulon. Yan, mga kapuwag. Grabe talaga mga isog kang mga ligwan, mga kapuwag. Uragaso na. Grabeng mamis, mga kapuwag, kaya grabeng mga isog. Yan. Grabeng mga isog, mga kapuwag. Ang mamis ninda pa, no? Dakulon. Yan. Tinusukan pa ako, mga kapuwag. Oh. Grabe talaga, mga kapuwag. Grabeng isog ninda. Yan pa. Yan pa, mga kapuwag. Tukol na honeybee pa, no, mga kapuwag. Kaya grabeng isog. Yan. Yan, su mamis, mga kapuwag. Grabe. Yan. Yan, mga kapuwag. Labaon pala, mga kapuwag. Yan, dakul na ligwan. Yan. Kakat natin, mga kapuwag. Grabe. Dipisil, mga kapuwag, ikat. Yan, mga kapuwag. Uyan so, ano, uyan so mga ligwan, oh. Oh. Yan. Pag nawagas ang mga ligwan, mga kapuwag, wala na naman ako. Puro tusok ng panduko, mga kapuwag. Yan, mga kapuwag. Grabe. Paratusukan ako, mga kapuwag. Yan. Yan. Grabeng mamis pala, mga kapuwag. Kaya grabeng isog nila. Yan, mga kapuwag. Dakul na honeybee. Mga mamis. Kaya mga maisugon, mga kapuwag. Yan. Grabeng mamis, mga kapuwag. Kaya pala maisugon ang mga ligwan. Yan, mga kapuwag. Grabe, tinurusukan ako, mga kapuwag. Kulugon. Kaya mga maisugon, mga kapuwag, pati sa payo ko. Grabe, mga kapuwag. Pati payo ko, ginuruopan ako. Uyan so mamis, mga kapuwag, oh. Kuhaon ta, mga kapuwag, so mamis. Ayan. Grabe, mga kapuwag, kaya pala maisugon. Pandigma man ang mamis. Yan, mga kapuwag, ang gwapang, mga kapuwag, na ano, mamis pala. Labaon pa. Yan. Uyan so nakuha ta, mga kapuwag. Pero ginuruopan ako, ang kulugon. Mga kabikolano. Kulugon talaga magkagat ang mga ligwan daragiton. Grabe. Pigkakat ko na. Dipisilon ikat, mga kapuwag. Yan, oh. Dipisilon ikat. Nag-iingat pa na ko ta makulogon magkagat. Di ako masabi, makulogon. Kamandagon, mga kapuwag. Grabeng isog ninda. Siniripon ako. Yan. Yan. Grabeng mamis, mga kapuwag. Uto pa palan sa dulo. Pero makulogon. Ginurupan talaga ako. Siniripon tulos ako. Grabe. Grabeng mamis palan paano. Kaya grabeng isog, mga kapuwag, mga kabikolano. Yan, pigkat ko na. Yan, hilingon nindo. Grabe so satuyang pagpuwag. Yan. Kaya pala mga maisugon. Dakul na mamis. Yan. Sa Bicol, honeybee. O yan sa mga liguan, mga kapuwag, oh. Yan. Uto sa dulo, oh. Yan. Tapos ano pa so iba. Ayan. Pero tama na naman, mga kapuwag. Ituto ko muna sa ano ta. Yan. Yan, mga kapuwag. Ta, nag-ano na ta. Kagta sa plastic. Satong nakuang honeybee. Yan. Yan. Kagko sa ano. Ta, nagduruga na, mga kapuwag. Kaya pala maisugon ta grabeng honeybee ninda. Yan, mga kapuwag. Tinutusukan ako pati sa mata. Yan. Yan siya. Yan, mga kapuwag, so pinuwagan ko. Yan. Pero ginurupan ako, pero success man pala, mga kabikolano, mga ka-hunters. Maraming salamat. Yan. Ngan ikakagta sa bag. Yan pala, so ako yung pinuwagan, no. Napalabang kita, mga ka-hunters, sa pagpuwag na ini. Sana puro nindo akong suportahan sa kuyang YouTube channel. Maraming salamat, mga ka-hunters. Thank you.